Ogień w szopie. Zaczynamy, o człowieku. Zaczynamy za... O kurwa. O. Dobra, z problemami jedziemy dalej. I co, nie masz przerzutek, do dupy jest ten bitwin. Tylko, ale mam koksa, kurwa. No chłopie, ja tu mam na sprężynie, to jest luksusowe. A wiesz jaka jest historia z tym koksem? No, dawaj. Ja tablety zamówił, żeby tam nie ma tam w garażu swojej. No. Tam coś ciapło. Chciałeś właśnie w koksie, że o, biorę to, No i luksus. będzie klejone. Jadymy w prawo, downhill. Ja się na tym rowerze w ogóle rozpędzić nie umie, to jest najlepsze, nie? No w sumie to dobrze, bo w działanie tych hamulcy to tak wątpię trochę, nie? No u mnie już jest widz, więc mogę wjeżdżać. Pa, jaka pizda ogień! Podobnie. Ja miałem w kieszeni telefon, No, no bez tego hartowanego. downhill! To mi też będzie. Jedziemy na śmierć! Woohoo! Dobra, przeżyliśmy, tak jest. Essa. Chłopie! Mówiłem ci, że czerwony to szybki. Razu na hałdę. No a jak? Szybki jest w opór. No, także... Wow, ale przetestowaliśmy amortyzację. No i ogólnie to vlog na kanał Jakub Jasik YouTube channel. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek. O, nie w tą stronę, a będzie masa cipeczek. No i tak. Trailsy są... O Jezus Maria. Trailsy są jeżdżone, jeszcze kółko mi nie odpadło, jest dobrze. I teraz zakręt 90 stopni, wchodzimy w jego. Tak jest. Tak jest, przeżyliśmy. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Ogień w szopie. Ogień w szopie, au. Głowa w betoniarce. Agresywna pozycja zjazdowa, jedziemy. O kurde, ogień w szopie, teraz to już hamulce w ogniu. Dlaczego to nie hamuje? Ogień, rozpędzamy się dalej. No i przyjechaliśmy, kurwa, w gałęzie. Łopieruna i teraz przejeżdżamy przez gałęzie. Downhill. Tak jest, zmieniamy przełożenie. Jedziemy dalej, downhill. Downhill, jedziemy dalej, kurwa. Dobra, już nie jedziemy dalej. Dobra, prowadzimy to. Tu masz już ścieżkę, no przechodź przez to, jebać to. Dawaj, na raz. Ja wojsku, na czas, super. Trochę na prawej musimy pójść. O kurwa, to też jest taka. No tu jest kurwa, to jakieś małe postawię. No, musimy iść, to nas zaraz o kurwa. Dobra, przeżyłem. Dobrze, teraz już tylko lepiej. Mamy pewnie 1000 na czele, ale... To nie dalej, kurwa, no to jest. Dobra, wyszliśmy na jakąś ścieżkę. Jest dobrze, JD. Jeśli jest dobrze, napiszcie w komentarzu JD. No. Dobra, patrzę się trochę tylko. No trzeba jechać. Jesteś? Chodź, jedziemy. No tyle rzeczy po mnie chodzi też, nie? Ale tu trzeba jechać i się otrzepiesz na chodzie. Zaraz kolejne siądą. Kurde, drugi bieg muszę wrzucić, dobrze. Wrzucony. Pa, jaki napęd. Stalowa rama, to jest to. Dobrze, Baśka, jedziemy. Dobra, przerzucamy na jedynkę. Tu dwójeczka. Tych dwójeczka. I zaczynamy podjazd.
Jazda, pizda, ogień. Cross country. Yes, cross country. Cross country. O kurde. Dobra, żyjemy. Łyda w ogniu. Au. Mamy już wszystko na minimum. Ogień w szopie tak zwany. Tymek podprowadza. Dobra. Teraz zmieniamy tor. Niech mi ktoś powie, że ma za mało przełożeń w rowerze, gdzie nie ma przerzutki, żeby podjechać, albo coś. To się co najmniej zdenerwuje. Pod to nie będziemy podjeżdżać. Odjeżdżałem pod to drugie. Mamy już najniższą, trzeba się napędzić. Ogień w szopie tak zwany. Hu. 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 I hu. I mamy podjechane. Może będzie tutaj zjechane. Chociaż nie wiem. Zobaczymy, na co rower pozwoli. A tymczasem patrzcie na tą piękną panoramę. Na tą piękną panoramę. Jedziemy tam. Na sam szczyt. Tu mamy Tymsona. Nie Tymson? A jak, dokładnie. Podjechane. Lecimy dalej. Ogień w szopie. Zaczynają się kałuże. Nie jest kolorowo. A co to dla nas? Wygodne siodełko zdziała cuda. O kurna ma. Cóż za nierówności. O kurczaczki. O kurczaczki. O kurczaczki. Kurczaczki pieczone. Dobra. Tutaj przeprowadzimy. Bo wątpię swoje możliwości trochę. Ale jadymy. Jadymy, nie? No. Myślę, że na pół metra spokojnie, nie? No chłopie, jak to się wszystko ruszyło, nie? Prowadzimy po wertepach. A to była najgorsza kałuża, teraz już z górki. Możemy pendalować dalej. Przed nami kolejny podjazd. Kolejny z kolejnych. I pizda ogień. Coś mi do oka wpadło, ale to nie może nam przeszkodzić. Tak jest. Jedziemy. Ogień w szopie. Coś tam skacze, ale jeszcze nie odpadło. Nie, to ten amortyzator tak wywiera nierówności. To jest luks, a nie. Old school, koła 26, opona z 2.0, może cieńsza nawet, nie wiem, zaraz to sprawdzimy. Sam podprowadza chyba, a my sobie objedziemy. Oj, noga spadła mi z pedału. Elo Tymson, jakieś pozdrowienie do kamery? Pozdrawiam mamę. Mamę pozdrawia, no i klasa.
No, także Jasik vlog. No, tu macie ujęcie spod jaja na panoramę Rybnika i koronę drzew. Tak jest, a my jedziemy tam. Tam zmierzamy. I pojawimy się gdzieś tu na górce, nie? W górce ma górce. Tam jest taki podjazd. No, czekamy na Tymsona. Tymson już idzie. Wracamy po przerwie. Dawaj, dawaj, teraz już płaskie. Tu se objedź, tak o... Co? Ta, tam też są ławki, potem możemy objechać i pokażę ci. No, dawaj. Objedź se tylko tu szeroko, żebyś w to się nie wjechał. Czekaj. Tych komarów. No, przestyrane. Pochillujemy bombę na górze, dawaj, dawaj. Taka maszyna nie może czekać, jest rozgrzana już, hopie. Gaźnik w turbinie. Zmieniamy biegi. Jak to płynnie zbiega. To jest luksus. Dobra, wjeżdżamy na nierówności. Ale ten amortyzator świetnie sobie radzi. Firmy No Name. Idziemy dalej. Tymson w tyle. Tymson w tyle, bo złapały go motyle. A raczej komary. Ale komary się nie rymowało. Także no. Teraz na wodzie. Ale fajna traska. Takim rowerem spokojnie można jechać. No. Dzwoneczka tylko nie było w wyposażeniu, ale tak to luks. Czerwony lakier. Edycja limitowana. No. Fura jak ta lala. No, mostek cross country, żeby wyciągnąć pozycję. No i luks, panie, luks. Luks machine. No. Fajnie się jedzie. O, trochę teraz nas wytrzepało, ale jest luksus. Jest luksus. Jedziemy z ogniem w szopie. O. No dobra, to z bobra. No. No i tu będziemy z boku podjeżdżać zaraz. A mianowicie tu. A ja raczej podchodzić. Bo jestem lamusem i nie podjeżdżam. Także no. No co podejdziemy. No. Mam nadzieję, że kamera jest ustawiona dobrze, że wszystko gra. No. I teraz będzie kozak panorama. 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 Jesteśmy na szczycie prawie. Bo jeszcze można podejść tu, nie? No.
A tak to jest piękny widok na wysypisko śmieci. No, także luks, panie luks. Przejedziemy się do końca tam. O kurde, kamień napotkałem na drodze. Tu jest bardzo dużo różnych kamieni, można się łatwo wypierniczyć. No. A tak to jest luks. Tak to jest luks, trochę trzepie, ale to jest luks. No. Tu mamy piękną traskę. Piękną traskę mamy. Jakby to powiedzieć, prawda, nie kamienie, ja tego nie zmienię, a raczej kamienie, ja tego nie zmienię, ale że nie kamienie, lepiej już no. Może kolejny vlog będzie na człowieku, już za zmiana trasy na moim normalnym rowerze. No i luks, no widzę, że bączki były kręcone tu. No i o Jezu, nie popatrzyłem na teraz, to już prawie glebie. No. Także fajnie. Podoba mi się. Jest plan, żeby na tym bardzo szybkim czerwonym rowerze zjechać tu w dół, potem tam w dół i dojechać tam na sam dół. No Tymek jest. Tymek jest tam. O. To jest, proszę Państwa, wyposażenie luks. Także mamy takie cudo i możemy sobie pięknie oprzeć rower i popatrzeć na Tymka. No także na swoje plusy, nie? No i powiedzcie mi, że gdzieś się nie da pojechać, że trzeba mieć rower za 10, 15, 20, 50 tysięcy. Gówno, prawda. Wystarczy mieć kierownicę, sprawny amortyzator, no i żeby kółka się kręciły, nie? O, jak masz luks wyposażenie maszynę, to mogą ci się jeszcze przerzutki. Nie, ale to nie jest obowiązkowe. O, to jest sukces. Sukces, to jest sukces. Mamy żelowe siodełko, wygodne, pedały się kręcą. No luks maszynę, nie? Luks maszynę. No. To co? Tymek, o tu wam jeszcze pokażę taką anegdotkę. Sztyca jest na klucz francuski. Sztyca jest na klucz francuski. No a tak to same Shimano, Magnum, luksus, hamulce, bezpieczeństwo przede wszystkim. Kiedyś to była robota, a nie teraz jakiś SRAM NX, który ledwo działa. To przerzuca jak marzenie. To jest konstrukcja. To jest konstrukcja. To jest konstrukcja. Masz przednią przerzutkę, na chuj ci napinać. Także luks. Nie Tymek? O kurwa mać. To jest luks. To jest w ogóle luks opona. Design in USA. Mieliście design in USA? Nie, teraz made in China, made in Vietnam, made in Pakistan. O, a to jest stare, poczciwe 2.6, 1.95. Z przodu też takie mamy. Z przodu mamy... Z przodu nie wiem co mamy, bo to jest jakiś... O, tu mamy 2.6, 2.0. No, naprzód lepsza, no. Błotniczki, no design looks, nie? O, logo piękne, pikne. Piękne logo, no. Tak jak mówiłem, no. Cud, miód, nic więcej od życia nie potrzeba. To co, Tymson? Pizda, ogień w dół. No jak? Pojedziemy pizda, ogień w dół i potem chyba, że zjedziemy tylko tu, patrz. Tu, nie?
na ten pierwszy poziom i pojedziemy tam, gdzie ci mówiłem, na te ławeczki. No, dobra. To jedziemy tu w dół. Przetestujemy te hamulce, jeśli można je nazwać hamulcami. Tymek, na pierwszy ogień idziesz, dawaj. Idziesz na pierwszy ogień, nie ma, że nie. Ogień, patrzcie. Gaźnik w turbinie, gaźnik w turbinie. Patrz to, patrz go, patrz go. Patrz go, on to jedzie. Pa jakie Tokio Drift. Pa jakie Tokio Drift. Tokio Drift jak 150, on to zjechał. Powiedz jak mogę, mogę? O kurwa, ale mnie wytrzepało. No i kurwa, panowie i panie, da się, na wszystkim się do jasnej cholery da. No jak, jedziemy. Jedziemy. Ahoj, przygodo! Możesz 100 krotek mamie nazbierać. Jedziemy. Będę cię prowadził, cały czas prosto. No. Także Lux maszynę. Zjechaliśmy, przeżyliśmy. JD. Kurde, ucieka mi. Trzeba zmienić przełożenia. O kurde, coś tu zaczęło się... O, dobra. Suć chciałem powiedzieć, wiadomo. Family friendly content. Jazda. Jazda. Jak gwiazda. Luźne kamienie, ja tego nie zmienię. Yo. Dobra. Elo. No jakby to powiedzieć, gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle, to pojawia się problem, w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile. Na przykład zrobić rakietę, też się bombing, na szczyt wieży Eiffla się wdrapać. Yo. Pa. Mniejszy bieg. Kurde, ucieka mi świr. Jedzie świr, jedzie. O kurde. Pizda ogień! Nie ma półśrodku. Patrzcie jak się za nim kurzy, jak dał w pedał. Dał kurwie miodu, dał. A jak? Ła! Prosto cały czas. Ja ci powiem jak będziemy skręcać. Korzenie, kamienie. Mam nadzieję, że dętka mi nie pójdzie, bo nie mam zapasowej. Wow. Cóż za błotko. Nie w tą stronę, Kuba. Dobra, zmienimy redukcję. Dobra, ja prowadzę teraz, dobra? Kurde mać. Na coś najechałem. O, ale skacze jak... Pod słońce jedziemy.
Ja już ledwo widzę, ledwo widzę. Mam nadzieję, że wy nie ledwo widzicie. O Jezus Maria, Matko Boska Częstochowska. Patrzcie, patrzcie jakiego skróta zapierdolę. Podjeżdżam pod to. Dobrze, skrócik jest pod... No i... O. No i podjazd. Dawaj Tymek, pod te prawo podjeżdżasz. Na prawo. Podjazd. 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 Coś już strzela. O kurczaczki. Pieczony. Mamy to. Mamy to. I tam jedziemy na tą ławeczkę. Na tą. Na drewnianą ławeczkę. Idziemy zobaczyć widoki. Podjazd. O, tu będzie ciężko, coś czuję. Chociaż. Chociaż. Sprawdziam, czy jest łyda. O, trochę brakło. Trochę brakło. Trochę zębów więcej by było podjechani. Ale i tak jest zajebiście. Tak jest zajebiście. I teraz ten widok. Ten widok oczywiście tego roweru wynagrodzi nam wszystko. Jest ławeczka i jest luks. Jest luks. Panie, luks. Piękna panorama. Także dzięki wszystkim za vloga, ziomeczki. Z nami był Tymson, Strzał Kenson. I tu macie jeszcze panoramę na pożegnanie. Hołda Rybnik. I teraz jeszcze na zakończenie dla wiernych fanów bike check. Także rama Magnum. No kurwa, nie ma biedy. Shimano 18 speed, 18 kombinacji biegu. Oldschoolowe V-braki. Obręcze fotochromy. Edycja limitowana. Sprężyna Olinsa. Alena, co prawda, ale Olinsa. Logo Magnum. Manetki Shimano. Manetki Shimano. V-braki. No name chyba. Ale hamują. Jest luks. Logo MG logo. O, pedały. Odblaski są, bezpieczeństwo przede wszystkim. Sztyca, fotochrom. Trochę już jest objawów Kashimy, ale to dobrze. No, nie ma biedy, nie ma biedy. Siodełko żal. Jest luks. Z tyłu V-braki. O, to jest coś, co trzeba dokupić w każdym rowerze, a tu było oryginalnie. Ochrona, żeby łańcuch nie obijał nam o ramy, nie psuł jakieś. Przerzutka, która nie zaskoczyła. Pięknie przerzuca. Lepiej niż sam NX, naprawdę. O, z tyłu też fotochrom. Nie fotochrom, tylko chromowe obręcze. Debil jestem, sorry. No, stopka, czyli wyposażenie premium. Z tyłu też pięknie prezentujący się błotniczek aerodynamiczny. Widzicie ten kształt końcowy. No, tu jest easter egg. Sztyca na klucz francuski. No i przód też pięknie przerzucająca przerzutka. Prawda, jeszcze największego blatu nie korzystałem, ale najmniejszy i średni pięknie działają.
No i korba, biała perła. Biała perła. Pięknie się prezentuje. No i mocowanie, którego nie mogło nam zabraknąć, czyli bidon. No i pięknie prezentująca się rama. Piękny rower. Piękne życie. Dziękuję za uwagę. Siemano.